Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. O gün sizler arkadaşlar, bir dakika bekleyin, kapı çalıyorum, hemen bakıp geliyorum. Özür dilerim arkadaşlar, sözüme devam edeyim arkadaşlar. Dur, şunu nereye koyalım? Şurada kalsın. Dur, video çözeceğiz. Mesela kalsın. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşlar iki tane, bir su ve surf arkadaşlar, bir de BMX, Tagram BMX oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar o zaman hileli oyunları yapmaya. Bir dakika arkadaşlar. Ay, yanlışını açtım. Pardon. Arkadaşlar pardon, yanlışını açtım. Dur şöyle ya. Evet arkadaşlar, ilk önce su ve surf deneyelim. Bak, hepsini deneyeceğim. Bak arkadaşlar, www.androidoyun.club. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Site iyi bir site arkadaşlar. Hatta ben 2 tanesini indirdim arkadaşlar. İkisi de hileli. Android Oyun Club'dan indirin arkadaşlar. Çok güzel. Sesini açalım biraz. Şu iyi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar başlayalım. Biz face'e bağlanıp yaptık arkadaşlar. Hepsi hiç olmuyor bildiğiniz. Ay çarptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar, ben anahtar falan kullanmayacağım. Normal kendi şeylerimi kullanacağım arkadaşlar. Tabii takip ediyoruz yani arkadaşlar. O kadar da değil. Gelecek zamanlarda Minecraft indirebilirsem arkadaşlar Minecraft oynayacağım. Şimdi bu oyunumuzu bitirdik. Ama ilk önce şöyle açalım. Karşıma yazıyor mu? Hiç azalmıyor. Fazla düşüyor yani direkt. Şimdi şu BMX'i göstereyim size. Böyle mi duracak? Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Aynen. O olan dolana kadar biz de şunu oynayalım. Çok güzel bir oyun. Hileli değil arkadaşlar bu. Arkadaşlar, sizden bir sürü like patlaması bekliyorum. Hadi lan, sen niye açılmıyor? Kafayı yedirecek bu oyun bana. Ben başına kadar video durdursana. Şimdi galiba arkadaşlar. Ben ne kadar yapıyorum bana ya. Arkadaşlar. Bu adam bu çocuğa dövüyor, kızıyor arkadaşlar. Ve dövdünüz. Şimdi biz o adamla öcümüzü alacağız arkadaşlar. Konuşuyor sabahtan beri. Bu niye böyle gösteriyor arkadaşlar?
Arkadaşlar bunu baştan yapıp bu nasıl olmuyor ki? Çok garip gözüküyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Çok garip gözüküyor değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar açılmasını yani açılsın geri hemen döneceğim arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Korona varmış. Bu arada arkadaşlar şekerler tatlılara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben arkadaşıma bir yani yorum yazıp geliyorum arkadaşlar. Siz de seyredin hatta. Bu mu onun kanalı? Yok bu benim kanalım. Kanka benzer bir oyun oynuyoruz. Burak var. Gerçek kanalın sahibi. Ay yanlışına gittim. Ya mesajlaşıyoruz arkadaşlar. Abi bunda bu tablet var mı? Evet. Gönderiyor mu? Gönderdik arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Dövüyor çünkü biz onun ucumuzu alacağız arkadaşlar. Adamı çıplak ben şimdi onun kıyafetlerini aldı giydi. Şimdi onu ucumuzu alacağız. Aldım. Canlandı tekrar. Bak bunları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar adamı mermi gibi delik teşvik ettik. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Adamı delik teşvik ettik. Vallahi kalem fırlattım. Arkadaşlar harbi fırlattım. Tipi görüyor musun? Arkadaşlar tipi gördünüz bakın. Fotokopi çekti onu. Abi. Bunu açalım mı? Sokalım için. Sokuyor sanki ya. Sokuyor mu? O fırlattı. Arkadaşlar çok güzel girdi. Adama headshot girdi yüzüne headshot. O ortada zor bir şey oldular. Arkadaşlar bugünlük yeter. Herkese güle güle dilerim.